Тысырын олого төгөрөк сыл нергиен турар. Бүлүү эбе хаңас берегер турар корон хелиеге үһэ бүлүүлүгүн бир улханнаргар кирсер. Манна тынча 200 кереңе кеолорор. Жон серге үлө үйгер хаайстыба көрүүтө суктурбат. Мария Дмитриева кергенине аникке яган эдер састраттан күн бүгүнгө дере хаайстыбаларын олус бекке тутуналарлар. Кыстык чепчегидеги аста диеветтер. Мария уганагыз ыңдырыныктагытан иккете кэспит. Күн бүгүн алта төрөй кылбыттар уганна салгы кетеллер. سويتي توسينتن صلى الله وللاق بريمل نيلر ديوغنمبرن من بام تلتم ولم هو بغتنا بو تلتم كردوك ولليبي بارترزيم كل براها سير دا بيستيور دن بيسكي خطون تقابوت وطن بو جا بيونتشا تبغتن تتوبوت بهسل بوت كستاغ بوكوتن موت آتا يفرا دينونتا يفرا اردوك Hürdəğən işigəş, onunla bu arılan qalır tünnüklərdə, ondan halqılatar qeygin hürdəğə şükə. Qotamı orsayınan turar hirəğin çəğəy, mar onunla bu olan bu dıvallar ortada qırıtı tühən edər. Bu vat, bəhə sılbıdı qıstı bu qotam bu tübər. Üşüqəyə bit sıva bakkın, qar tühər bakkın, kiyen kuan hırdıq. Эттерин үттерин кыралаана тыылаана бийди хоотон остоллор быырпак ары көбүер астаан оголорун онна сиэннерин күндүлүүлөр түрүн кыгылганы окко көрсөллөрү бүт ходого суугуттан сылтаан ылдыы сытар дүлүлүкү оңкой мейик далыр нэхелектериттен атылганлар эбии ахатарга диэн сүүс куул комбикорум каханын олороллор быйыл боруобага диэн чурдончо куул гранула от ылбыттар кыстык ыыракан диэн улуус оту быйыл үрдаан көмүлөстө жаптетиле отурба гранула от бирен анан сүүн сүүс куул комбикорумута каханан лурабут темин сүйхемел багынан тюрдан чейхинен таанан Hılayı kıstatabın, onan kuruk otatılabın. Hami hürün bapuruz otur koduha bular, otur sir, o sir büt koduha büt soğuk. İk, bəbir ikki gə otur sir dəbullak bana barıtın, jontan arendağı diyen. Ja, onu kühün kalbıt, otomoto hiddere kayamıt. Tutuhan amırttan, ardaqtan, kuotlarımı tuttuğu hatı büt, onda tibetak bina tığa. Оттомото ин жон хеддер айттакпын э оттон ден хорогор сөйбө айтты бу нелиум жон хеддан күскеме болдылар мен бу беге жекет кеде дер дакпын жаргар болам бут нелек бары билер болан хеддан көмлерлер бу бир битим буйыл оттонан алар ден көңүл берен хеддагын жоным серген нелегим жонуттан хеддан туанабын Николаев Дакимов информатика оны чечение уроктарын учутала. Сылги итинен жарыктан мута сүрбе 2 сыл болла. Билгин 2 атыр үрдәк. Быйылгы жыл сылгыгы ырхаттарда болла сайын күгүн өлгөмнү кардактан от каржысты батынып татты. Базан бу луктахын үрен болыр. Апко саганы менне баһданлар этен үтү уюр бу жан турар болсо бу кан активит булганна. Бу дереминеттен 2 километр дак. Чугас турар. Ата себеп перспектива болгондон ончук остарга бар ал гвазата туттум ден булан накмын ял көлөр да көлөр батты кайдак көстөн ие жела оттар кынын анда отту хирим болан жее отим барата бар бу күлөлөнү барата бу бен манда оолор бу кытта туппут бу барата документенен бир турар бу манай элбахтык келен көрөшүлөр күрөк аа өттүнөн манда үч загон бар бут ала ти үч ати даты мен тати булрим бир ати бин жаңга бир битен өлөтө инде каттары вакыт бет олихин агаятан турат бу күрө бит загондар ден тустуунун эдер хуггалары улахан төбү белдере хааларга онна килдирен бу ветеринарына ен тууга китерге манда кыбышындар денне ба үч күрө айындарга барта загондарда онна кыбышындарда онан манда эти көлгөнү көрөнүштөн токтурга токта улган мэй бак барытыга беле оңулдан белем турал мечирен өттө ари ярхан өтөтү баар булыри нүлдер ахыл болбут тугур буйыл хылгы анна көһүн кумурга ярхан ош болду ал анна ыжаннар аны бу корон элиге хылгыпыт ок балаалан жеме улган токтору көсүлүбүт ти товарыштары менен күтөтү менен ылгыт атта жандырын көндөһөн итакум үйүгө Тауна хорохтан бәйбе түрәтеп менә чи гаскәрләхтәренә будду бер дакына буддуктан бит. Бәйләр бар яңа кәләләр. Дәти бар бу бу сирәдән расымы сиргә Аллаһ кәнчәре от күп көшәй бая кайсы була от үндәр
وانا نكيوختي كين ويولي هي خالان علر ولي هي نونا جا هلغ داجه نخي هي بكتن جالا هلغ واس نونا لخ دي كورونغا بيل بار نتل هريته كين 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 مي بو خويو كل اون تن كو دهن ولي هي غرخت دا تبي تروس تروس وتين ارتاني تي خدين هيري راستان نونتي فيجراني تو تتني تبو بار بهلا نغنان وتمتاخير اوتا كوغان اون كوتيو بوتين بارتا مستا نغنان اوتون كايسبتا كوهام بولا انتن ريتورا دينج اتين تامبولا دي هانوين مين سيوهي سلغي ايتي تا تسيرگر سرون جارك انتن خروس كولاتا 2015 سلطان آگر خايسخان توتوهان سغلاوتا بيلغتان تنناخ منوك تينتاري بيتترا مانا انكوباترتان تخصبت كوشتار او جارب باقتا اخاتين وليتكالار باللار биология кабинетигер бес класс үрнәтчиләре көрәнистән суян таран бөбәдиләр онны чинчиеллер. Ал кет кустахпыт, чарап багылахпыт, онны бир улыт калахпыт. А быел буллагына бир үрнәтчим эте кус идеһенең туһынан проектын оран үсместе булбыда, иргенәне чугновск чтенияга инкубатор кытардып. Аны шул багыс кодуна тақылыптыр. Кет кустахпыт. Оғылар бәлірі атылдар, оғыларын қайылдар, ұрастылдар. Бұ бәйіз қылас оғылары жарттанылар ұсынымдан. Оғылары интернет ергеділі, бәлірі атып күйдан. Кем қандық күхін барзым біледілер бәлірі аттағын. Улиткаларын атылдар, суялар, хотолар, ұрастылдар, оғыларын ұрсалдар, аквариумларын ұйалдар. Ахалықтарын ой шартынан ағылалдар, жарыппағы кенін, онына тұқ, Оскуолаға арас оғыротыған арасадығын білімден тұралларын кейі сергей көрір. Бұ барыда оғылар ұчудаларынан сырылақ үлелері. Сорық себекке етегер куяр код сығырылары бағалар. Бұтығынан бәз класс өрнәтшіте Маша Пахомова көпседі. Бүгі мұнам оғылар үйнәйілер аттарын білінлерден, интерегергәдінлерден QR кодын ұрпып бұд. Ал QR кодка телефонутынан камера кирен көрегот, онна атым болар, онна кратка информациядан ачалынам. Үчөй дек оғылар билинге уяға телефонынан үчөй байдык тутталар кейін, олихан болағына кинлерге легко доступны кинан QR кодын арпып бұд. Аттарын, тоқ үйнәйелерін. Әрекес дикті себеккелер седақ үйнәйелер. Сотору кәмінен тағаджа сылығды дағаны өттелгені толыры семен кенгет еқтірі оғыру тағын олардың сағылықтыра. Қаз бейден әлекке арас астағы Джон Ким түгі сәңәрерінен Сергейірінен арақсан түмсүйлері тіренәлілер. Ордық әбәлер, иелер түмсүйлері үгіс болар. Бұчуоттақ сыңеланға тақсан иллен кәмінерін біремелерін қалтайға үйіппаққа арас таланырын арналылар. Аңардас қоран әлегер сүйірбетші түмсүй айымилақтық үлілей тұрар. Республикаға әрі болбаққа бұл бігі түмсүйлер бет, бұл Россияғығар қытта тақсан қыттан үрдәк, үрдік сетігелер дәқтер ол құрды бұл инвалидтар түмсүйлері дейін бар олына әмес партиевінай өттөөр болай болға, сидиачы болай болға қыттанлар әме Россияға бұл үрдік сетігелінен кәлбіттірі. Истенер онны истенен бағылағы жақталылар түмсүйлері екітігінші сүйірбе екі сылқығыны көртерілі біте, сігейе ең аттанын білген оңтан тақсы болан ағар балаған жетігір мұстан иіс арас албастырғар үйренелілер. Иіс осының абылыңа кейі ұлардағына құрып жарғыраған, оны бұлағына елаған, астынаған үләғаттан. Құлығыр бұлағына Беге амбастан истинер бітігер тоқтан қылтын селті ағылапыт, қайдағы селі тұтарттан, өрөрттен, оның ағырырға пыттарғынан барын хорықтар сүрбілі өже сататылар. Оны боланы оғыруынан жергір өбіт. Білген тоа екі коллекцияны тұрыр бұппыт. Қолығыр презентациялы аппыт, бастықылып бұланы кейәңі платиялар түліяқтен, оны оғыруыттан сағалар дейін еті. Ондан кеспек бұланы 2015-тен 6-10-тан плюс элегантный возрасттен боқа стиль. Әйге түмсүй айымнылақты күлелі әбіті номно сүйірбеттен тақсасыл болла. Ағайық сыллағыта чуалан үнкі үйттерден тұспасалаға арақсан қотуына түмсүйдерілі біті. Кенелері иілен салаян үйретер Татьяна Лукинична Васильева.
үрәттәрме балдарым бүгеннән күйттер тусып барамыт. Хотуна дина аттанамыт. Үләге хамсы хиҗабыт. Бу кыгыттар бары үнкү төмсү төрәме баллар. Репертуарымы тоттан билеген уончун күләк бит. Гылайыттан саң үнкүне турарадыбыт. Ото репертуар бүтін турар бүті өтті бары хүбелі әбет. Оны өтті қандық тема мерпеятияға ананарынан, оны өтті бәбіттер сөпті бәр қамсынығылары талан турғыра бүті. Үрі кірі әйгерігер ұғыйылан қораны хелегін елері, оны әбәлері үгіз кәнсері кергіп біттірі. Клубқа бігіні салаячы бүгітінен Ариса Ивановна Григорьева үлелер. Олгынан баран бұманна бейгі музыкалына өттінен Велена Николаевна Ларионова бейгіні ұрқыва дегінар. Онтон основном колас ара-арағынығар мен жарықтыбын үксін колас қарарыны. Онын бұллана бейгі бұ әйге ансамбліғар, әбәлер ансамбліғар бұкәлін өнері болан қалы бұд. Онтан дөсі күтчәнер өппіғылақ, самый ағастақ бұд. Фебролина Юрьевна ағуанчатын толары жүгіғады бұғылақ. Онтан хамы әдер әбәбет 6-12 келәк дейін ханы бұн. Онтан өттінің қастақ жүнірді бігі сұйынаттан түспәкке хен әлбәқті күллан тойын. Қаз бұра ғанды қабардығыр, қай әбәлер кәлің дедәқтерін айы өрі көті баран күттен хебет. Үллір туайыр, үнкүйлүр, тарбақтарығар таланынағы жақталылар кейі қараған сымнатар, дуғаны үйендер арас бұстапқалары тәриелілер, қаз бейдей тәрәхіне келгеделілер, кейі түмсүйләғ болағына біреме дағаны сөптөәқті қатарылар, білейін көрің кәңгер болан тұлы өттіптен туғалақ, олық үтіге өріте.